Assalamualaikum, jumpa lagi di WS Pakar Rekon Kereta Tawau. Oke, kali ini aku akan cek masalah Viva ya. Viva masuk servis, so kita akan cek dia punya gas dahulu. Sebab bilang owner ini kereta dalam 2017 last servis, so dia servis pun dengan WES Pakar Rekon Kereta. Masa tu masih lagi di kedai lama. Mula-mula kita akan cek dia punya gas dahulu ya, sebelum kita buat penyelenggaraan ataupun buka segala sistem. So kita akan cek dia punya kondisi gas, sama ada dia punya gas masih ada ataupun sudah habis. Oke, mari kita lihat ya. Dia punya kondisi gas masih banyak, tapi bila kita on, dia punya vacuum berfungsi. Maksudnya sensor ini berfungsi. Ada maksudnya ada gas di dalam sistem. Sistem ada gas. Cuma ada masalah pada magnet coil, tidak kontak ya. Punya magnet coil tidak berfungsi. Walaupun tidak berfungsi ya guys, dia punya magnet. Mana dia punya magnet tidak berfungsi guys. Ini masalah pada magnet coil ya. Dia hidup tapi tidak berfungsi untuk melekat ya. Gas dia ada, cuma dia punya masalah di sini magnet coil ya. Oke, kita cek magnet coil cuma ada terbakar ataupun sudah loose ya. Oke, mula-mula tuh kita kena buka bumper lah untuk pengecekan dia punya magnet coil. Matikan dulu. Ini Viva langsung tak sejuk ya. Tapi dah kita cek dia punya kondisi gas masih banyak ya. Masih banyak, tidak ada sistem bocor. Kemudian sensor berfungsi dengan baik, cuma magnet clutch dia tidak berfungsi ya. So kita buka bumper. Kemudian kita buka bumper, kita tengok dia punya magnet coil sama ada terbakar ataupun dah loose. Oke, bumper pun kita dah buka. Oke, mari kita lihat ya. Di bahagian dalam sini ada puli ya. Puli ni. Kemudian yang dalam ni adalah clutch. Puli ni berfungsi berpusing, tetapi clutch ni tidak masuk ya. Oke, kita try start bagi dia hidup. Oke, kon sudah kita on kan. Nampak dia pusing. Kita on kan ni sensor. Ini kita akan cek dahulu lepas dia mati. Tapi dia tidak on ya. Kita akan tunjuk cara dia macam mana kita mau tengok coil ni masalah terbakar ataupun tidak. Oke, kita tengok di sini bahagian ini banyak kerosakan ya. Jadi kita tengok dia punya hose sudah bocor ya. Ini hose bocor, dia akan berminyak ya di sini kawasan ini. Kalau dia berminyak macam ni hose, ini hose high pressure ya, discharge hose. Ini panggil discharge hose, memang bocor ya, nampak basah ya. Di sini kita sudah nampak dia punya masalah, ada kebocoran pada sistem pipe ya. So satu lagi dia tidak masuk current. Oke, kita akan cek dulu dia punya current keluar pada kompresor. Kita akan cek keluar yang current keluar pada masuk pada kompresor ya. Kita connect dulu nih. Kita ambil menggunakan bab lampu test pen ya.
panggil gas fan lah. Untuk di bahagian sini boleh nampak ya. Dan letak di ground. Kita pasang tadi sensor untuk dia on ya. Sensor gas. Nampak ya. Dia punya current tidak ada lagi. Nah, ini masalah pada kompresor punya coil ya. Ada short. Oh, kita tes tadi menggunakan meter. Ambil meter ni, kita tukar ke DC ya. DCM kita cabut. Kita DCM kita putar ke 10M ya. Okey, 10M. Kemudian kita letakkan power ni sini satu. Kemudian kita masuk ke positif yang ini ya. Masuk ke positif bateri. Kita tengok akan naik tak kita. Nampak terlalu tinggi dia punya N ya. Okay. Nampak terlalu tinggi ya. Sampai 9-10M yang maksud dia punya coil magnet tu terbakar ya. Coil magnet terbakar. So kita sudah dapat masalah dia. Masalah dia di sini ya. Satu, bocor pada dia punya pipe. Okay. Kedua, dia punya magnet terbakar. Okay. Magnet terbakar ini biasa kalau magnet coil terbakar, dia akan blow fuse ya. Lalu dia blowkan fuse, kasih putus. So tidak ada current masuk di sini ya. Fuse sudah terbakar ya. Maksud dia coil kompresor ni sudah terbakar. So kita akan buka coil ni, kita akan tukar dia punya magnet ya. Okay, stay tune guys. Okay geng ya, kita tunjuk cara buka dia punya puli ya. Kita mula-mula kita buka dia punya C-clip ni menggunakan pembuka klip. Okay, kemudian kita tarik ni punya puli. So jangan ketok ya, ini tak boleh ketok. Okay, terus kita tarik saja. Kalau tak boleh tarik pakai ni, kita tarik pula. Ini pula, masukkan terpakai pula. Ini dia punya coil magnet terbakar. So kita buka dia punya pula dan kita tarik. Okay. So kalau kita ketok, selalunya dia pecah ya. Selalu dia pecah di tempat klip, tempat dia punya clipper tadi. Ini tipis kayak ya. Ini longkang ni. Ini tipis. So untuk klip ni, dia grip klip. Apabila kita ketuk nanti ini pecah ni, dia tidak boleh pakai klip lagi. So pisang. So yang terbakar adalah ini. Okay, magnet coil. Kita buka magnet coil dia. Cara dia, kita buka magnet coil ya. Menunggang semua dia menggunakan C-clip. Okay. Lepas tu kita cek dia punya bearing ya. Kalau bearing dia tidak ataupun bunyi kasar ya pada bearing ni, terus kita tukar bearing. Oke, kita tukar dia punya coil. Ini nama dia magnet coil. Ini magnet coil. Ini kalau dia terbakar memang masalah blow fuse ya, nampak. Nampak ni dia bonjolan tu. Ni bonjolan dia hangus tu ya. Coil di dalam ni, coil winding coil di dalam ni adalah tembaga. Okey, dia keluarkan 12 volt. Okey, input 12 volt dan juga 2.2M ataupun 1.2M, tidak lebih daripada 7, 8, 9M dia akan blow fuse ya. Ini masalah dia kalau dah terbakar. Okey, kita tukar yang ni juga ni.
Oke. Masalah dia, tengok dia punya kompresor ya. Nampak ada hitam ya sedikit sini. Maksud dia apabila ada hitam sini, maksud ini kompresor kekurangan minyak. Dia jadi overheat ya di bahagian ni. Kita tengok ya. Ini banyak menyebabkan kurang minyak ya. Kalau terbuang minyak dia ada. Oke, kita tengok ya. Ada minyak atau tidak ada. Tengok guys minyak dia. Memang kurang minyak guys. Itu saya yang ada keluar. Ini dia punya ukuran untuk senden ya. Senden 60 ml ya. 60 ml. Ini tidak sampai 60 ml guys ya. Nah, ini tidak sampai 60 ml. Ini 2 ml pun tidak sampai. Oke, yang tinggal di dalam kompresor nih. So kita akan top up dia punya minyak baru dan tankinya gas. Kemudian kita tukar dia punya discharge pipe, dah bocor. Oke, coil, dan juga kita buka cooling coil untuk di service. Oke guys, kita sudah ambil barangnya. Ini dia punya magnet coil baru. Kemudian ini discharge hose baru. Ini ya punca kebocoran selalu yang terjadi di sini ya. Sebab dia mungkin hose tu masih asal dia, tak pernah tukar lagi. Nah, ini hose baru. Kemudian kalau nak tengok dia yang bocor-bocor tu, kita boleh tengok bahagian penyambungan pipe di sini. Nah, kalau ada berminyak-minyak, di mana setiap pot penyambungan ni mesti ada minyak tu kalau leaking ya. Di mana-mana sahaja. Kalau aircon ya, di mana ada berminyak dia akan leaking ya. Mana fitting-fitting macam ni, o-ring dia masalah ya. Sini kalau aku tengok ya, terdapat keleakingan tidak terlalu kuat lah bagi dia punya o-ring ya. Sebab dia kompresor ada agak-agak basah sikit ya, banyak minyak melekat. Ni o-ring dah mati ya. Kalau aku tengok memang o-ring dah mati sebab o-ring dia sudah kecut ya. Patut kalau o-ring dia ni kembang sikit ya. Ni apa o-ring ni, ini kembang sikit. Ini o-ring dia kembang sikit. Nah, ini sekarang dah kecut. Ini kita kena tukar ya. Kalau dia baru macam ni, tengok ya. Ini baru dia kembang kan. Nampak keluar ya. Kedudukan dia nampak keluar. Okey. Okey guys. Kita siap sudah pasang. Kemudian kita akan cek dia punya M ya. Ya, kita lihat sini ya. Kita pusing ke 10 M ya. Tengok di meter sini dia ada test M ya, 10 M maksimum. Okey. Kemudian kita putar ke 10 M ya. 10 M. Okey. Jelas ya. Okey. Kemudian kita test. Untuk test dia punya M. Adakah tinggi? Kalau tinggi ada masalah. Nah, yang paling cantik dia rendah ya. Cucuk ni hitam ke sini. Kabel magnet. Dan kita ambil satu kabel ni ke positif. Okey. Okay. Nampak ada dengar bunyi ya. Bunyi magnet coil berfungsi ya, tengok sini. Okey. Dia punya M 3.1 M ya. Maksud dia punya normal ya. 3.1 M. Okey. Tapi daripada 3.1 ataupun 6 7 sampai 10 M memang fuse akan putus. Okey. Okey, mari kita tengok ya. Macam mana dia berfungsi. Kedudukan dengan detail lah. Macam manakah magnet coil tadi berfungsi, dan kita tengok dia punya M. Okey, supply masuk 3.0 M. Nampak clutch bergerak ya. Okey. Mana kalau dia punya puli berpusing, kita on aircon dia akan berfungsi clutch ya. Clutch akan menjadi keluar masuk. Nanti dia off dan on. Off dan on ya. Ini adalah clutch. Nah, ini adalah puli. Yang kita tukar tadi adalah dia punya coil magnet. Coil magnet tu untuk daya tarikan clutch tadi. Bila supply masuk 12 volt dia akan on. Nah, ini dia punya M ya.
Ini tidak boleh tinggi daripada 10-8M ya. Kalau 8-9 ada masalah coil tidak baik, oke. Ataupun dia punya clutch ada masalah lebih daripada M yang kita tengok ni ya, 2.9 ya. Ini kalau off dia kosong. Nah, ini dia punya bebanan ya, 2.9M lot dia. Oke, kalau tinggi itu menyebabkan fuse putus. Oke guys. Oke, cooling coil pun sudah kita keluarkan. Kita lihat cooling coilnya guys. Ini motor blower ya. Ini dulu aku juga yang servis, tapi 2017 ya, last servis ya, 2017. Nah, ini biba nih. Dulu aku yang servis juga 2017. Oke, kondisi seperti inilah. So, kita buka dia punya cooling coil cara sebegini. Oke, cara sebegini untuk biba. Oke, biba tidak perlu buka dashboard. So, kita bersihkan melalui sini. Oke, ini nampak nih sawang-sawang nih, kita bersihkan nanti. Nah nih, oke, keluarkan. Dan juga dashboard memang biba kita tak buka kecuali Mybi dan juga Saga BBT. Oke, jom kita buka dia punya cooling coil. Oke guys, ini aku udah buka dia punya box. Tengok ya keadaan cooling coil ya. Memang aku suggestkan dengan owner nanti untuk tukar ya, tapi kalau dia budget sebab coil magnet dah tukar dan juga dia punya hose dah tukar. Yang model ni tidak ada filter ya, pengetahuan anda ya, ini tidak ada filter ya model ni. Ni mau kena modified, mau kena potong, masuk kemudian dimasukkan filter. Tengok ya, cooling coil tidak berfilter. Boleh tahan guys, boleh tahan guys sabuknya. Oke, keadaan cooling coil begini. Kita tidak boleh jangka lah bila dia masa bocor ya. Sebab selepas cuci nanti kita tengok keadaan dia macam mana. So, bilang orang nasib-nasib lah. Lepas cuci ni berapa lama dia boleh kau pakai. Kita tengok ya dia punya habuk ni. Terlampau ya, terlampau banyak dah. Ini tidak jaga servis lah. Ini menyebabkan tidak jaga servis penyucian ataupun bongkaran untuk penyucian cooling coil ya. Ini kena ingat ya, jangan terlalu lama tidak cuci ya, jadi macam ni. Jadi kita suggest tukar, tapi kalau owner tidak mau kita cuci, tapi kita cuci kita tidak bagi jaminan lah berapa lama anda boleh pakai kalau keadaan cooling coil begini ya. So jaga servis dan juga mari kita lihat ini proses pengisian gas. Selesai sudah pemasangan cooling coil dan juga dia punya pipe. Terlihat ya, normal temperature 34 C ya, standard on aircon. Oke, proses pengisian gas ya. Kita tengok, kita tunggu high pressure naik ke 180 ya. Kita tutup gas. Oke, kemudian kita tengok dia punya minyak ya. Minyak dia masih keadaan normal. Oke, masih ada putih dan juga hijau. Oke. Tadi ada masalah pada fuse ya, sudah putus. Kita ganti dia punya fuse. Masalah fuse ya, dia putus guys. So kita ganti fuse, kemudian kita baru proses pengisian gas. Kita tengok ya suhu di dalam berapa sudah yang dapat dicapai. Standard 200 ya, standard 200. Gas sudah cukup. Gas sudah cukup, jangan terlalu lebih daripada 250 ke atas ya.
itu menyebabkan nanti kondensnya terlalu panas, aircon pun jadi kurang tak sejuk ya. Oke, tengok dia punya sejuk berapa. Sebab dia punya kompresor dah cut. Oke, 21 guys ya, 21 C ya. Kita tutup tingkap dulu. Kita tengok dia punya maksimum sejuk ya, berapa dia boleh dapat di high. Paling sejuk ya, paling sejuk guys. Kereta dah siap, dah siap, dan juga pengisian gas tengah berjalan. So kita tengok dia punya keputusan sejuk. Dia laju turun, dia lajulah sejuk. Oke, bagi yang tanya kenapa lambat sejuk, ini keputusan dia. Kalau nampak macam ni, kita masuk digital temperature ni, kita nampak dia punya suhu tu menurun laju, memang cepat sejuk guys. Biba memang sejuk, Biba normal memang sejuk ya. Berbanding Mybi, sebab Biba adalah cooling coilnya besar sedikit berbanding Mybi. Mybi terlalu kecil ya, ruangan dia besar. Mybi ni kecil, Biba ini kecil, tapi ruangan dia kecil, tapi dia punya cooling coil dalam besar. Oke, dia lebih kurang besar sedikit daripada Avanza. Jadi kalau Mybi kurang sejuk tu biasalah. Lambat sejuk tu maksud dia lambat ruangan dia penuh, sebab coil-coilnya tu kecil, lambat menghasilkan uap air yang sejuk. Oke, tengok guys, dia sudah sekarang 14 ya, 14.5 guys ya. Oke, dia turun lagi, kita tunggu dia cut. Kemudian kita tengok gas. Tengok dia punya gas. Oke, gas sudah ngam. Gas sudah cukup. Gas sudah cukup guys ya. Jangan lebih 250, oke. 250 terlalu panas, nanti meletup dia punya discharge. Tengok ini pipe sudah basah ya. Pipe ini sudah basah. Tengok dia punya dia punya liquid pipe sudah clear ya, tanpa buih ya. Kalau tanpa buih, gas sudah mencukupi. Kalau gas masih berbuih di liquid pipe, maksudnya gas masih kurang ya. Oke. Oke guys, terima kasih yang sudah subscribe dan juga follow punya YouTube channel. Dan jangan lupa komen tentang Econ Kereta. Terima kasih. Subscribe itu penting guys. Assalamualaikum, jumpa lagi di next video.